Orang yang banyak berzikir ada pintu dia akan masuk. Pintu syurga khas untuk orang yang banyak berzikir. Selalu lidah dia zikrullah. Tuan-puan sekalian, lidah kita ni kalau banyak zikir dia akan mengalahkan segala maksiat lidah. Dia akan mengalahkan. Mustahil orang yang kuat zikir, mustahil orang yang kuat zikir dia akan mengumpat. Mustahil orang yang kuat zikir dia suka mengata orang, suka mengeji, sama ada dengan lidah ataupun dengan tangan. Mustahil. Jadi kita boleh katakan orang yang bila komen dekat FB, bila up status perkara-perkara yang keji, suka maki hamun, atas sebab apa pun lah dia maki hamun, walaupun dia kata memang patut dimaki ke, memang sekian-sekian, tapi dia kawal lidah dia kawal tangan dia. Tangan ini mewakili lidah ya. Kata-kata lisan ataupun kata-kata tangan sama. Kata-kata tangan dan kata-kata lisan keduanya daripada hati. Muslimin-muslimat, keduanya daripada hati. Berhati-hati. Subhanallah, kata-kata lisan ataupun kata-kata tangan. Mustahil orang yang suka zikrullah dia mengadu domba. Cakap yang ni supaya dua orang ini saling bergaduh. Mustahil. Ini berlaku di media sosial hari ini. Sebab lidah yang banyak zikrullah akan mengalahkan maksiat, akan mengalahkan dosa lidah. Masya Allah, Allahu Akbar, dia akan mengawal. Mana mungkin ya lidah yang banyak sebut subhanallah, maha suci Allah, alhamdulillah, segala puja bagi Allah, Allahu Akbar. Muslimin muslimat, zikir subhanallah walhamdulillah kita dah baca dah hadis sebelum ni. Tamla'u wa tamla'ani bainal ardi was samawat. Dia akan memenuhi antara langit dan bumi. Siapa yang beramal dengan zikir subhanallah walhamdulillah akan memenuhi pahalanya antara langit dan bumi. Dan zikir subhanallah sahaja, alhamdulillah sahaja, dia akan memberatkan timbangan amal soleh. Masya Allah. Subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Ya, dua kalimah yang dicintai Allah berat pada timbangan. Subhanallah. Siapa yang melazimi istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah. Lazimi selawat, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mustahil ya lidah yang begitu, yang selalu banyak zikrullah. Tapi ada yang kata, Ustazah, ada orang tu kuat zikir, saya tahu banyak zikir sehari dia 1,000, 2,000, selawat 5,000, tapi mulut tetap maki hamun. Kita boleh katakan subhanallah, dia zikrullah dalam keadaan lalai. Dia zikrullah dalam keadaan lalai, tetapi dia tidak melalaikan zikrullah. Macam mana? Apa maksud tu? Subhanallah, muslimin muslimat, kalau kita zikir tapi lalai, itu lebih baik daripada kita melalaikan zikir. Faham ya? Orang yang melalaikan zikir maksudnya langsung tak berzikir. Jadi kita zikir dalam keadaan lalai, dalam keadaan tidak khusyuk, itu lebih baik. Itu masih lebih baik daripada orang yang melalaikan zikir, langsung tak zikir. Tetapi yang terbaik adalah orang yang zikrullah dalam keadaan khusyuk. Zikrullah dalam keadaan menghadirkan hati. Bila sebut astaghfirullah, ya Allah aku mohon ampun, terasa dalam hati tu minta ampun dengan Allah. Bila sebut la ilaha illallah, tiada Tuhan melainkan Allah, dalam hati kita pun berdetik, tiada tempat bergantung melainkan Allah, tiada sembahan melainkan Allah. La ilaha illallah terus dalam hati kita terdetik. Tidak ada tempat kita minta tolong, mengadu, mohon perlindungan melainkan Allah. Itu semua terkandung dalam la, tiada ilaha, sembahan, tiada tempat minta tolong, tiada tempat mengadu, tiada tempat dituju, tiada sebab lain aku buat ni semata-mata illallah, kecuali Allah. Bila sebut sebab itu la ilaha illallah, Nabi sebut afdalu zikru la ilaha illallah. Zikir yang paling afdal, seafdal zikir. Kalau kita nak memilih, sebab banyak sangat zikir, tak tahu nak beramal yang mana, afdalu zikru kalimah la ilaha illallah. Nabi SAW bersabda, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa yang mengakhirkan kalimahnya, barang siapa yang akhir kalimahnya
perkataan akhirnya di dunia ini. Saat dia nak mati, kalimah la ilaha illallah, dakhala jannah. Dia pasti masuk syurga. Dia pasti masuk syurga. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah. Dia pasti masuk syurga. Allahu akbar. Dakhala tu fi'il madhi, bukan fi'il mudhari', bukan fi'il amal, tapi satu fi'il madhi yang past tense. Maksudnya di situ ada satu jaminan yang kuat, dia pasti masuk syurga. Sahabat, jika di dunia ini kita kurang menyebut dan berzikir dengan kalimah la ilaha illallah, sangat susah untuk saat mati kita menyebut kalimah ini. Jika saat kita sihat sekarang, kita masih diberikan Allah kekuatan, kesihatan, waktu, masa, dan kita masih tidak mampu memperbanyakkan kalimah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bayangkan saat mati, nyawa dah dihalkum, saat itu sakit yang terlampau sangat, saat ketika itu dada kita nak pecah ketakutan menghadapi sakaratul maut. Berganda lagi susah dan sukar untuk kita mengucap kalimah la ilaha illallah.